found a love for me. Darling, just dive right in. Et c'est en musique, sur la musique de son ami Elton John, que vous nous emmenez, Philippe Bonjour, à Kensington, justement, là où on a dédié un jardin à Diana. Exactement, un jardin blanc qui lui est dédié, un jardin de fleurs blanches, qu'elle aimait le blanc et puis les roses aussi. Il y a une double actualité ce matin, le fameux mariage princier, mais aussi le château de Chantilly qui ouvre ses portes, et on va pouvoir découvrir ces fleurs blanches, qui ouvre ses portes ce week-end et qui permet aux jardiniers amateurs ou passionnés de découvrir toutes sortes de plantes. Donc ça, il fallait le signaler. Donc double actualité royale, et pour lier le tout, vous l'avez dit, le blanc comme la robe de mariée, le blanc comme le jardin de la princesse Lady Di, et puis le blanc comme la rose blanche, qui est la fleur préférée de tous les Anglais, parce que les Anglais, ils ont ça dans leur gène, le jardin à l'anglaise. Sauf que Meghan ne sera pas en blanc. Non, mais comme l'a dit Isabelle, elle aime beaucoup le blanc, et d'ailleurs le manteau qui est parti très rapidement était blanc, parce que le blanc c'est la pureté en général. Donc la princesse Diana aimait les fleurs, aimait les roses anglaises. Alors voici ce matin comment faire un jardin so british. Le palais de Kensington a été jusqu'au XVIIe siècle la résidence de la monarchie britannique. Jusqu'en 1997, c'est également la résidence officielle de Diana, princesse de Galles. La princesse de cœur aimait l'ambiance des jardins. Elle a participé à de nombreuses cérémonies officielles autour de l'arbre symbolique. Un jardin blanc lui a même été dédié. Le bleu, pour sa garde-robe, fut l'une des couleurs préférées de la princesse Diana, mais elle penchait plus vers le blanc pour la botanique. Les fleurs préférées de l'étoile disparue des Windsor ont été rassemblées par les équipes du palais de Kensington dans les parterres du jardin blanc. Les passionnés de jardinage et les âmes romantiques se reconnaîtront dans cette symphonie végétale aux 1000 visages cachés. Voici quelques chouchous de la princesse. Le myosotis snowsilva, qui allège les massifs par ses petites fleurs. La nepeta, qui peut faire une jolie bordure pour vos massifs. Le rosier anglais William and Catherine, abricot crème devenant blanc pur. L'agapanthe Arctic Star, la fleur maîtresse des jardins anglais. Et l'agrostis nebulosa, une graminée qui fait office de liant dans un massif blanc. Vous souhaitez créer un jardin blanc de princesse? Retour en France à Chantilly avec la crème des plantes contemporaines, facile à trouver et à mettre en scène. L'avantage du jardin blanc, il est assez clair, sans faire de jeu de mots. C'est la lumière qu'il apporte. Beaucoup de lumière, beaucoup de luminosité, d'espace aussi. On a cette sensation de profondeur du jardin, donc tout d'un coup il devient plus grand et on y est bien. C'est quelque chose de très apaisant. D'une simplicité rafraîchissante, un jardin blanc est avant tout un jardin vert. Fort heureusement, les vivaces à floraison blanche, comme les feuillages panachés crème, ne manquent pas dans la palette du jardinier. On a beaucoup de fleurs dites champêtres qui vont travailler beaucoup la verticale. Je pense au digital, je pense au delphinium également. D'autres fleurs blanches, le rosier, alors le fameux rosier iceberg, qui est un rosier extrêmement facile d'utilisation et d'entretien et qui apporte à lui seul une touche très importante au jardin. Blanc aussi comme les agapanthes. Traditionnellement bleues, celles-ci donneront un point haut au jardin. Crème aussi comme ce cornouiller au bois rouge l'hiver et aux feuilles délicatement marbrées. Et sans oublier les sempiternelles hortensias qui, avec leurs fleurs originales, apporteront une touche de légèreté à l'ensemble. Le feuillage est intéressant aussi dans ce jardin-là. Il n'y a pas que la fleur qui compte pour travailler un jardin blanc. Le feuillage panaché, c'est-à-dire une association de vert et de blanc ou de vert et de crème, a lui aussi toute sa place, associé à des feuillages beaucoup plus gris. Alors ici, on présente le feuillage de l'Astelia, qui est une graminée qui ressemble un peu au phormium, qui vient de Nouvelle-Zélande et qui a un feuillage au reflet très argenté, sublime. La couleur blanche est le parfait symbole des jardins romantiques, près d'un plan d'eau, en massif, en bordure, comme simple touche décorative, ou pour un jardin immaculé en toute saison. Avec le blanc, la faute de goût est rare. Voilà un petit jardin de princesse, facile à faire. Donc ces plantes, vous les retrouvez bien sûr à Chantilly. Alors, il faut savoir que le blanc au jardin, c'est la couleur neutre qui permet d'associer à la fois la couleur froide et la couleur chaude. Et quand vous avez raté un petit peu un massif en termes de couleur, eh bien vous mettez du blanc, ça apaise le tout et vous réussissez comme ça votre massif. Merci beaucoup pour ces précieux conseils et ces précieuses informations. Merci Philippe, merci Isabelle.